Donc, azul fell-awen irkelli. Azul d aḥmayan, akken qqaren. Donc, azul fell-awen, azul akk i Leqbayel. Acḥal yelha nneɛneɛ-agi. Ickit. Donc, azul fell-awen i Leqbayel, azul akk anda ma tellam, azul d aḥmayan. A sidi, elle est formidable. Ihi. Nettmektay-d tamurt-a. C'est vraiment formidable. Bon, bɣiɣ ad s-d-répondiɣ i yiwen. Bɣiɣ ad s-d-répondiɣ i yiwen, neɣ, enfin, yiwen neɣ sin neɣ tlata neɣ acḥal. Ɣef la tenue-agi, débardeur, ixdem-iyi-d un message, ak-iqqar, ṣṣer iman-ik, sidi. Nekk ad s-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Ad s-iniɣ, soit aqerruy-ik. Aqerruy-ik daxel, lmux-ik d iẓẓan i yellan, neɣ ur tesɛiḍ ara akk lmux. Tura d anebdu, adébardeur-agi d llebsa. Ad k-d-fkeɣ kan un exemple. Tettruḥuḍ ɣer la plage, tettawiḍ tafamilt-ik, tettɣimaḍ torse nu, s umayu de bain ad tɛummeḍ. Nekkini aql-i s udébardeur, ẓer akk amek tettxemmimeḍ akk. Amek, yemma-k tettwali, yemma-k, nanna-k, setti-k, tameṭṭut-ik, ma ad tt-in-tawiḍ ɣer la plage, ahat ad teqqimeḍ ɣer rrifi, ad yi-d-twaliḍ s umayu de bain, torse nu. Tura akkagi ur tezmireḍ ad yi-d-twaliḍ s udébardeur. Neɣ s ukiluḍ akkagi, aql-aɣ akk s ikiluḍen dagi. Fransa kamel s ikiluḍen. Jamais ufiɣ yiwen, Fransa kamel s ikiluḍen. S ikiluḍen, c'est des choses, c'est des, amek i sen-qqaren akken, des pantacourts. Des pantacourts. C'est pas interdit. Mačči, bon, c'est pas un problème, mais mačči kan ad ẓren lɛibad, adébardeur d llebsa. D llebsa. Sauf lukan i tura i d-twaliḍ ɛeryan, a sidi, bon, c'est un manque de respect, c'est normal, mais adébardeur d llebsa. Neɣ kan s umayu de bain ara d-sekneɣ iman-iw, a s-nini d lɛib, parce que mačči la plage i nella. Bon, maɛlic. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, aytmaten, win ixeddmen taqbaylit iban, win ur tt-nxeddem ara iban. Hḍeṛ ciṭuḥ ɣef Takfarinas, kini Takfarinas, ayen akken ixeddem ur yi-neɛǧib ara. Mačči d leɣna-ines, yettɣenni bien. Mais lɛebd ara yeqqimen 42 sna ur d-yudir ara JSK, 42 sna ur d-yudir ara Lwennas Meɛtub, nekk pour moi, winna yessen ad iɣenni neɣ ur yessin ara, nekkini xeddmeɣ-asen la croix rouge. Dara ma tṛumarkim, jamais hedreɣ-awen-id ɣef les chanteurs kabyles arabes. Un chanteur kabyle qui chante en arabe. Llan. Yella Bujmaɛ Lɛenqis, yella winna, amek i s-qqaren akkenni, Ccix Lɛenqa, yella Ɛebdelqader Caɛu, yella Kamal Mesɛudi, d Leqbayel akk wid. Mais les gens qui encouragent l'arabisation di tmurt-iw, ur ten-ḥmileɣ ara. Mi mačči diri-t, diri-ten, neɣ, a xuya, nekkini, win ara yi-d-yawin taɛrabt, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ḥwaǧeɣ ara. Win ara yi-bersin, ay segnen s taɛrabt, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ass-agi, lferḥ d ameqqran, teslamt akk Lmerruk, et il a soutenu quand même, il est solidaire avec le peuple kabyle. Atan déjà, le deuxième pays, un deuxième pays i ɣ-yebɣan ayen yelhan. Llan les Juifs, llan l'État israélien, tella l'Israël, tebɣa tefka-aɣ-d afus, neɣ tebɣa ad ɣ-d-tefk afus, neɣ tettnadi afus. Ila Lmerruk, ad s-nini aḥuddu aḥunu fell-awen. Nekkini, j'ai fait un petit live, j'ai demandé à la JSK, est-ce que, ok, c'est une proposition, j'ai le droit de proposer, je suis aussi un citoyen kabyle qui supporte la JSK. Bɣiɣ ad ɣ-tɛiwen ad tboycotter championnat-agi, en guise des détenus, neɣ pour être solidaire, neɣ pour soutenir les détenus kabyles. Parce que La JSK tleɛɛeb i Leqbayel. C'est vrai, tleɛɛeb pour Leqbayel yellan dans les 48 wilaya, neɣ akk i tɣemmar n ddunit. Ma ur tleɛɛeb ara i Iɛerbuben, ayɣer? Ma tecfam akk JSK, iḍelli kan, akk Iɛerbuben bɣan ad tegrireb. L'État algérien-agi, justement, yettawin les détenus-nni, yettɛeggiḍen vive JSK, ilaq ass-agi JSK ad sen-id-terr tamuɣli, ad ten-id-txeẓẓer, ad ten-tessuteni s lḥaǧa. Soit ad texdem akka, ad xedmen, s-iniɣ i Mass Mellal, ma yezmer, d acu ilaq ad nili akk derrière la JSK, derrière lui, xas d awal kan akkagi, ad t-id-iḍegger, neɣ ad t-id-iḍegger le secrétaire général neɣ le directeur général-ines, neɣ quelques joueurs ad ḍeggren awal belli on va boycotter le championnat, xas d lehdur kan, pourvu que ad ten-nessexleɛ, pourvu que ad ten-nessexleɛ. Ma ur d-tessufɣem ara les détenus kabyles, les détenus d'opinion. Ur nara ssufɣet-d Ḥmed Uyeḥya neɣ winna Ɛmara Ben Yunes, awer kkren, zemren i yiman-nsen. Meɛna, am Lxuḍir Agrawliw, c'est un jeune pauvre malheureux meskin, am Sofiane Authentique, d acu yesɛa meskin? D acu? C'est un jeune kif kif, pauvre, ulac d acu yesɛa bac ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Am Lwennas Ḥemzi, am wiyaḍ arkul. Meɛna, ilaq ad ẓren, ilaq la JSK-agi, puisque tleɛɛeb i tmurt taqbaylit, il représente pas l'Algérie, c'est vrai, il représente pas l'Algérie, wa t-id-ɛawdeɣ. Ayɣer il représente pas l'Algérie? Parce que twalam, kra n win ilan Algérois déjà, yeffeɣ, c'est-à-dire tmurt taqbaylit, d asabuṭi i tt-yettsabuṭi. L'État algérien, ma tecfam Rawrawa, ma tecfam d acu xeddmen, les coups i xeddmen, ma tecfam iḍelli kan, l'équipe-nni tamecṭuḥt, l'équipe d'avenir-nneɣ, sleɛben-ten ɣef 9, wwḍen ɣef 9, wwḍen une demi-heure. Ḥerqen-ten msakit, ɣelqen-asen tawwurt n stade, parce que d iqbayliyen, parce que d la JSK. Ma drus i xedmen i les joueurs la JSK, ma drus i xedmen i Mellal, ma drus i xedmen i la direction-agi, ma drus i xedmen i nekni iqbayliyen yeẓran nḥemmel la JSK. Ur ɣ-sganen ara, ma bɣam ad ẓren. Donc la JSK est notre fierté. Wagi, je parle bien sûr de l'État algérien i yebɣan ad tsabuṭi akk. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Tilawin-agi yetthuzzun ammas. Ha? Ass-agi, ur tesɛimt ara lḥeqq. Surtout tilawin-agi yellan di Fransa. Neɣ ad ken-ihdu Rebbi, ma tthuzzunt ammas ur t-id-ttfilmit ara. Axaṭer taqbaylit mačči d ahuzzu n wammas, neɣ d tuddsa i ugurzan. Mačči d annect-agi d taqbaylit. Surtout ass-agi, ass-agi ur neḥwaǧ ara ccḍeḥ, ur neḥwaǧ ara leɣna. Ken-ihdu Rebbi. Ara ttmettaten di tmurt. Ara ɣellin am iyuzaḍ. Ddewla ur ten-tɛawen ara. Ara ten-ttawin ar lḥebs. Wi ttawin ar lḥebs? Ttawin yessetma-m, ayetma-m. I ttawin ar lḥebs. Ahuzzu n wammas di Fransa, ad kent-ihdu Rebbi. Xaṭer ssawlent, asmi d-ssawlent bac ad tḥuddemt, bac ad tḥuddemt tilawin-agi ttawin ar lḥebs. Tilawin-agi cewwḍen, wwin arraw-nsen, ur d-teffiɣemt ara. C'est grave. Tura, meckar ccḍeḥ, ad d-uqemt akk itertur-nkent, yallah, dam baqer, baqer, nɛeddan a Rebbi-nkent. Ttneḥcamemt ur tsetḥimt. Ur d-ifka Rebbi lbumbat daxel lqahawin anda tceṭṭḥemt. Je suis pas contre ccḍeḥ, je suis pas contre leɣna, je suis pas contre la danse, je suis pas contre lferḥ. Mais c'est pas le moment. C'est pas le moment. Donc, le Maroc à nos côtés, l'Israël à nos côtés, awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ass-agi i nekfa tabrat avec quelques journalistes n France 3, d imeddukal-iw, atnan juste à côté inu. Sfehmeɣ-asen, ay iɛawnen ad ketbeɣ tabrat i Macron. Bon, comme ɣriɣ nekkini la correspondance, ẓriɣ à peu près acḥal les lignes ara ǧǧeɣ à droite, acḥal les lignes ara ǧǧeɣ i la marge, acḥal les lignes ara ǧǧeɣ ifessawen, anda ara ifekser diɣen, amek ara kumaṣiɣ tabrat, ɛawnen-iyi-d arkelli, s trumit, ketbeɣ-as tabrat i Macron. Macron, hedreɣ-as, nniɣ-as belli Lmerruk atan ara ɣ-ittɛawan s umeslay kan. Lisrael tɛawen-aɣ, neɣ tebɣa ad ɣ-tɛiwen. Keččini, ula d les médias français, tɣelqeḍ-asen tawwurt, ur zmiren ad d-neṭqen, ad ɣ-d-hedren, acḥal ayagi ara nettɛeggiḍ. Acḥal ayagi ara tettwaliḍ la Kabylie ad ten-ttawin ar lḥebs, tessusmeḍ, tɛemmdeḍ i la dictature. Tu soutiens un gouvernement illégitime, teẓriḍ, jamais thedreḍ comme quoi la Kabylie n'a pas voté, jamais thedreḍ belli le président algérien ur yessaweḍ ara 1% bac ad yili président, jamais tudreḍ akk ccɣel-agi, donc ketbeɣ-as rkul, nniɣ-as normalement mačči d nekk ara k-d-yinin, meɛna ha-t-a, à la présence de quelques Français journalistes, i k-in-ketbeɣ tabrat-agi. Bac ad iẓer belli meḥsub les journalistes-nni nnan-aɣ-id comme quoi ur zmiren ad d-hedren ɣef l'Algérie parce que ils ont reçu des ordres, le ministre-nsen. Voilà, hedreɣ-as diɣen takit ɣef Rebreb. Nniɣ-as, vous l'avez reçu bac ad k-ixdem lluzin, bac ad k-isselḥu lluzin, ad k-d-ixleq des postes d'emploi. Nniɣ-as, vous l'avez reçu, nniɣ-as asmi t-wwin ar lḥebs, vous n'avez pas intervenu. Xedmeɣ-as les points d'interrogation. Nniɣ-as, bon, mmi-s n Ɛmiruc, colonel Ɛmiruc, nniɣ-as d kenwi i t-yenɣan. Nniɣ-as d Iṛumyen i t-yenɣan, atan ad tettwalim mmi-s, wwin-t ar lḥebs, nniɣ-as les médias français, yiwen deg-sen ur d-yenṭiq ara, keččini diɣen, vous n'avez pas réagi, pourtant, colonel Ɛmiruc ixdem deg-wen afernas. Sfehmeɣ-as diɣen takit, nniɣ-as lpitrul, d ayen tura ur t-teḥwiǧiḍ ara. Lpitrul, lgaz, surtout lgaz ur t-teḥwiǧiḍ ara i tmurt n Lezzayer-agi, c'est bon. Puisque aql-ak tesnulfaḍ-d wid umi teqqareḍ les pompes à chaleur. Han txedmeḍ, txelqeḍ-d les pompes à chaleur, nniɣ-as diɣ lgaz, isem-is lpitrul, aql-ak tesneqseḍ, ur t-teḥwiǧiḍ ara, xaṭer aql-ak tesnulfaḍ-d aṭas n tkeryas, neɣ aql-ak-id ad tenkurajiḍ les voitures électriques. Nniɣ-as, ma yella vraiment d adimukrat keččini, nniɣ-as ayɣer ur tettdifundiḍ ara la démocratie? Nniɣ-as ahan ad ttawin ar lḥebs, ad ttawin ar lḥebs arrac-nneɣ, des jeunes, au lieu ad xedmen akka ten-txeddmeḍ kečč i Fransa, tceggɛeḍ-asen les postes de travail, tceggɛeḍ-asen les formations, tceggɛeḍ-asen, tettɛawaneḍ-ten, tu les prends en charge. Nniɣ-as nekkni dihin ttawin-aɣ-ten ar lḥebs. Nniɣ-as tella yiwet lḥaǧa nniḍen, diɣen takit anda yeqreḥ lḥal fell-ak, ayɣer ur d-theddreḍ ara ɣef wayagi iḍerrun akk di la Kabylie? Pourquoi? Pourtant tettwaliḍ, ssawaḍen-ak-d lexbar akkelli, xedmeɣ-as quelques points akk d acu iḍerrun, ama d times, ama d les jeunes-agi i yettawi, tewwin ar lḥebs. Beaucoup plus xedmeɣ-as, est-ce que nous sommes des terroristes? Est-ce que yella wass i teṭṭfeḍ, dagi di Fransa déjà, ma yella wass i teṭṭfeḍ aqbayli, sṭerḍeq lbumba? Est-ce que yella wass i tesliḍ Leqbayel sṭerḍqen lbumbat neɣ tirin s rrṣaṣ iɛerbuben-inna yellan en Algérie? Nniɣ-as teẓriḍ akk belli l'Algérie llan waɛraben deg-s, llan Leqbayel deg-s. Nniɣ-as teẓriḍ belli acu xeddmen, sfehmeɣ, yeɛni ayen umi zemreɣ akk, ketbeɣ-as tabrat, ad nerǧu la réponse-ines. Ma yella meḥsub ur ssawaḍen ara lexbar les journalistes i yesɛa, ma yella ula d les journalistes akk i yellan dagi di Fransa, d Lezzayer i ten-yettxelliṣen, ttxelliṣen-asen tasusmi, ki d-nnan axaṭer, qqaren même ils sont payés par de l'Algérie, donc idrimen akk ara fken, ara bnun luzinat, ttxelliṣen yes les journalistes, ttaken-ten-id i Mitterrand, i Macron, ttaken-ten i Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ttaken-ten i winnat, ad ttaɣen sslaḥ i Ṣṣeḥra Lɣerbiya bac ad wten Lmerruk. U Lmerruk, il n'est pas bête. Ẓra d acu iḍerrun. Ad taɣem leslaḥ, l'Algérie achète des armes pour Ṣṣeḥra Lɣerbiya, inna-nsen. Ma bɣam ad teẓrem, ihi. Alors, imagine-toi, xdem-d yiwen leḥsab, kul mi ara d-aɣ ancar, d ayen ara tečč l'Algérie, neɣ d ayen ara tečč la Kabylie pendant 6 mois, 7 mois. Kul leklac, d ayen ara tečč une famille pendant 6 mois, 7 mois. Taɣ-asen-id leslaḥ. Ternu, ara tettawi iṣurdiyen ar Palestine. Tu n'as rien à voir, c'est 4000 kilomètres. La Kabylie qui iqerben, attan 100 kilomètres. S l'avion, un quart d'heure, ad terseḍ i Friḥa. Un quart d'heure, aql-ak i Bgayet. Un quart d'heure, aql-ak i Tubiret. Lmuradiya, s l'hélicoptère, acu. Voilà, d aya kan i sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen a les jeunes. Nerǧu, nekkini aql-i gemmneɣ-d, c'est bon, dayen, ɛyiɣ. Ttɣiḍen-iyi warrac-nneɣ, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɣaḍen-iyi mliḥ, mliḥ Leqbayel. Tɣaḍ-iyi JSK, ugadeɣ tura JSK-agi, meḥsub ad s-d-fken iṣurdiyen, neɣ ad tt-ɛiwnen bac ad tt-awin nutni, alors que JSK-agi nneɣ, iprouvi-d plusieurs fois, tifinaɣ, iḍelli kan twalaḍ, ad ssawlen s tilifu, ilaq ur nleɛɛeb ara s tfinaɣ. Pourquoi ? Parce que pour représenter l'Algérie, on représente pas Imaziɣen, on représente l'Algérie arabe islamique. Voilà acu bɣan nutni, imi sen-ugin tifinaɣ-agi. Ils préfèrent tarumit wala taqbaylit, alors que nekkni i tmurt, d nekkni i n wakal. D lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ akk, ay atmaten, i yettuɣaḍen, d tilawin-agi yettucewwḍen, d tilawin-agi yettraǧun arraw-nsen, d tilawin-agi yettazzalen kul yiwet ar tewwurt n lḥebs. Ẓriɣ d acu i ttidirent, ẓriɣ d acu sɛeddayent tlawin yettruḥun ar lḥebs ad ẓrent arraw-nsent deg uparwar. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tufat.